Parlamentu Nasionál mantein pozisaun katak sei la permite atu kria lei ba kazamentu ema ho seksu hanesan, ou baibain bolu lesbian ka homoseksuál. Deputadu Antonino Bianco hato'o asuntu ne'e segunda-feira, loron 23 fulan Jullu tinan ne'e katak Parlamentu Nasionál sei la permite atu kria lei ba kazamentu ema ho seksu hanesan, tanba hahalok ida-ne'e kontra Maromak nia mandamentu no mós kultura Timor nian. Bianco hato'o informasaun ne'e liga ho kazamentu sivíl entre Bela Gailus ho nia parseira Iram Saed, ne'ebé realiza iha Darwin, Austrália, ne'ebé sai virál tiha iha média sosiál no sai polémika iha públiku Timor-Leste. Timor-Leste, klaru katak nunka permite ida-ne'e. Até ke Parlamentu mós labele halo lei ida-ne'e. Ne'e nunka iha anu atu halo lei ida-ne'e. Nune'e mós ha'u hanoin, ya, buat ida ke hanesan estrañu, ne'e? Estrañu. Hanesan ema ida-idak ho subar-subar ba sira ne'e, buat seluk ida. Maibé ne'e ida hanesan ne'e, ita bele dehan, ita kontra natureza. Jadi, ya, hukum alam. Bele animál mós, animál mós, yang dia na langsung animál jenis ida bele hola mós lae, ya. Animál rasa. Nune'e mós deputada Maria Teresa Gusmão dehan, sei ba kazamentu sivíl vale de'it entre mane ho feto, tanba relijiaun no kultura Timor la fó dalan ba prátika kazamentu ho seksu hanesan. Lei, ita-nia lei iha Timor la eziste kazamentu feto ho feto, mane ho mane, ou lesbian ou homo. Maibé ita-nia lei aseita de'it kazamentu sivíl. Katak kazamentu sivíl mós nafatin aseita de'it kazamentu feto ida ho mane ida. Ita-nia lei seidauk permite, maski iha kazamentu sivíl mós seidauk permite feto ho feto, mane ho mane. Ne'e ita-nia lei la simu ida-ne'e. Em termos de kultura, to'o ohin loron mós ita-nia kultura la eziste feto ho feto, mane ho mane kaben. Em termos de igreja, ne'e bandu liu kedas. 100% uma kreda la aseita kazamentu feto ho feto, mane ho mane. Agora, iha Bíblia, refere ba Bíblia, ema barak manipula Amu Papa ninia, Hafoin kazamentu Bela Gailus ho Iram Saed ne'e virál iha média sosiál Facebook, mosu pro kontra iha públiku, liuliu netizen Timor-Leste, tanba konsidera aktu ida-ne'e kontra ona kultura no relijiaun, maske kazamentu entre feto ho feto ne'e rejistu de'it nu'udar kazamentu sivíl. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.